Assalamu alaikum warahmatullah. Yiántu kan mui kili dum de, yiántu uggwá mui fua diyum, fua tullum, sóbi loi. Toi ite óiye de D5 or last mata, anor mazir bolok or maze, fua óiye de Bormar kiya magar. Toi ite intu manúic un de, toi Cámilar maze Mattoyób buli hoó, Mattoyób ator maze foóñsai di. Toi yiántu dóillaye kontrol gore, baade Cóncu Alome, Cóncu Alomottu Rengun maze asé manúic, bol dalal, iye Cóncu Alom bol dalal. Toi itará manúic un, Mattoyób, Cóncu Alom, dóilla. Toi gaddar gonzi gaddar íba, Mattoyób hoó de íba re. Cóncu Alome bohán gonzi gaddar íba, dóilla. Cóncu Alomor sóbi nai, Cóncu Alom bol dalal, ite sóbi tobi no de, ite ekka hári kela ó. Toi ite bol dalal iró. Toi bazi ókkol itará añárattún Cámilar maze uggwá 2 lak tiya dóre, ekzonottú Bangla tiya 25 lak, 25 lak Borma tiya loiyóre baade, tarfore keén goijjé, giyat loi giyé, aró Rengun loiyé buli hoiyóre, wada gorí, tiya 25 lak, 25 lak loiyé, uggwá Sadek, uggwá Nur Alom, uggwá Ali Juwar, uggwá morotfua tin zon, baade maiya hoiyé de, uggwá Rehena, uggwá Jubaida. Toi Malaysia lagonottú bóle 30 lak loiyé, añárattú 25 lak, 25 lak loiyé. Toi lonor fore, ítarare loi zaiyóre, Bángasura buri ekkán loi zai, yiántun giya wa Rengun lon maze, far uggwá maze tuli tuli, yián maze tiya loibo hoiyé de, Rengun golaiyóre 20 lak. Tar baade yala yiántu far íba maze golai, itarare inda hono Malaysia manúic dóre no. Cóncu Alome bol dalal kúlaiye de, ekku mottor maze Thailand goribo hoiyóre. Toi aipaiye manúic risib gore, Cámilar maze. Toi dóilla hoó de ite, yar agottú yó bóle MPC card loi loi manúic de hoiyé ite uggwá bol dalal, ite utar lamba dalal iriyan. Toi itará tin zone engori bari manúic ni ammá loi zai, ek mac fán guraiyóre, bari ammár uggwá añárattú ammáttu, ekzonottú 25 lak, 25 lak tiya loiyé. Baade ya 50 lak tiya loi félaiye ammár ya. Tarfore yiántu ammáttu Mogore ar besar di, yala itará bol dalal ókkole, Cóncu Alom itará bol dalal ókkole, ammáttu ya bóle Rengun goi reng hoiyóre bari yiántu Borma gore besi félaiye. Besi yonor fore ammáttu yiántu yar dedenge mar loi zai, ekkubare 35 lak uggwá loiló. 35 lak loi, ere uggwá 50 lak, 60 lak, 70 lak, 75 lak tiya. Rengun mare no loi za, yar dedenge hoó de zaga mare loi zai. 75 lak tiya loi añárattú itará manúic unore cúndor gorí zongol, yiántu rasta mare nelai, ora hoto fulic mare aniyóre, Cóncu Alom loiyóre, Matrippa hoó de ite loiyóre, baade dóilla loiyóre, itará óiye Sangodong mare. In dalal, bol dalal beggún Sangodong mare. Toi baade ókkol tuáñra ya bisar homot de. Sar mettú itará engori engori manúic loi zaibo hoi Malaysia foóñsai dibo buli hoiyóre, manúic un loi zai, engori engori ore Bormare besi félaiyoré, baade tiya tará, tiya tará loiyóre, uá mar loi zai manúic un dóra de félai. Toi tuáñra telfar tole asó de, edduggún musolman ókkol tuáñra in engori engori ore manúic unore itará engori dóngco gore, Bangladecor maze sá goiyóre manúicore tonkis banai félai de, Cóncu Alome, Matriyófe, dóilla hoó de ite. Toi tuáñra beci ucíyar gorí diyó manúic dibar somot de, itará tin zonor andare zodi tuáñra manúic diyó de ói tákile, tuáñra ar Malaysia zana foribó, bar fuain ói zindigi ki, itará ar añt feçar añt de mori giyói, hínsa gorí félaiye, TV aibá manúic gorí félaiye, wacit raiccá rakí gorí. Toi tuáñra bazi ókkol saiyó ucíyar manúic dite, ek lombor maze Matriyób, dui lombor maze dóilla, tin lombor maze Cóncu Alom. Cóncu Alom hoó de bol dalal. Ite hotá hoó de beci miça hotá, goribor beggún feruwainor ham, buijjó né bazi ókkol? Toi yián beci ucíyar gorí mui tuáñrare batalai dómor. Toi intu uggwá de diya, diba Bangladecottu dere, iba Faisal, Ciyam Mangor, iba D5 malik, buijjó né? Toi bazi ókkol tuáñra iín Faisal hoó de iba kempor baár ói giyé, itará, añí sóbi sói itarare, sóbi di, Te tuáñra manúic ín obdil óiyo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa, gewar last clip ekkán last asé diya. Yián ommore hotá beggún dalar namoti beggún asé, document asé. Tar bade tarar zolot hijji de inra video bekkún asé, video yián añí tuáñre foóñsai di, buijjó né? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óile bout Ayub hoóde ibá, eggúa Cómsu Alom hoóde ibá, eggúa Dóilla hoóde, ibá Hara Surigonj zaga dide, ítarar buthar. Ítara maincóre kemfottún bál diyóre aníyore, Malaysia tuáñrare thalingot loizaiyóre, thiañ loiyum de, thiañ noloiyum héngoiyóre manúic gún bál diyóre sur gorí loizai. Tar bade morottunde sur gorí loizai, tar bade ke samilamos loizai, buthot tuli, báñsura buthot ekkán tuli, honó uggúa mura mura mari diyé, mari di bade héçe híntu tar thiañ uddár goródde diya mac dui mac raikké. Rakí bade maincóttu thiañ loi de guñça, kui 60 lak thiañ, 70 lak thiañ, 75 lak thiañ foijjonto giyói. Toi kissú kissú maincóttu 100 lak thiañ loi félaiye, ar kissú kissú maincóttu 75 lak thiañ dóri félaiye. Loi félar fore bade, Irabudi dhangor loi zai bade, así gorí giya bo, entu motor sówan dhaki ítara motor tuli bade 10 minit no sola, tar last amar bogar aijje. Tar motor ola zai bade gáñthi more fulic aní ítarare fulicore gosai di félaiye. Tar fulice dóri félaiye lastik. Toi manúic gúnore duk diye baiye, tar bade thiañ yó thiañ hái félaiye. De sase Malaysia foóñsai dibo hoi. Tar bade maincóre endilla zulum gorédde ítara. Dóilla Cómsu Alom Ayub hoóde ítara maincóre beci zulum goré, tuáñra ítara fánot no foijjó. Ayufor fánot de, Dóillar fánot de, Cómsu Alomor fánot de, iín óile Sengói dhangor zaga Camilar dhaki diya. Buijjó né, iín óile beci maru dalal, munafekor dalal. Iín tu maa boin sinnai nizor koumore hótara goré de bútore, nizor koumore dóngco goré de bútore. Saiyó, añára Rohingya koum, ítarar fánot no foijjó. E dalal iínor sóbi saiyó, sai bade bade tuáñra ítarar fánot no foijjó buli añí acá gorí. Ítarar beci miça, ítarar hotá beci miça. Ítarar fánot foijjó engolla suri no fariba, ítara beci baille iín, maincóre bail tar di loi zai faille, tar bade thiañ hoci loi bade manúic gúnore ódore foóñsai no de. Te sate maincóre zulumot félai de. Te ítarar fánot no foijjó buli añí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jonnot loi diyé duniyar 60 bosór háyat, 40 bosórot zaire mottor, suke biyobade sukottún faní aiyé de, sukor pawar homi zagói, gat tes homi zagói, háitte mon no hoó. Ettún ekkán háyator maze todbir gore tui. Aliyar zena goribálla Camila dalalore gosai diyóde, Allah kiyamotor moidanor maze خدا جب تخت پر ہوگا، عدالت کیسا ہوگا، شان اللہ مر باقی سب فنا ہوگا۔ Allar dorbaror maze Allah fusár loibo, ó Sudadiyar Mahadullah, Korimullah, Solimullah, Harimullah, tor dorbare tui Camilar maze foóñsai diyé de, entu kair koumor átor maze diba de, fotor maze 200 300 de tor dorbare zena goijje de, tui bordac gorí aijje tor hoide toiyós. Aijja añár dorbaror maze tolla kessú nai, tui jahannamot zagói, azabtum طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون. Kiyamotor moidanot hoddúr maincóre Allah daki aró hoibo de, duniyar maze Malaysiar thiañ hábilaiyós, no buzó né ki de? Dalali gorí aró maincé fura gorí félai, tolla kessú nai. Kual sai sai lati mari mari aró, kualor sul dóri aró, beri loi aró, hóttora zonjir loi bani bani, sesai sesai jahannamot dibo. Malaysiar thiañ hoótte nizor zer fuare Camila dalalor átor maze gosai diyóde. Suke deikké hane fúinni, raitor mottor genda babattor fotor maze zoma raké, ítara fulic aiyér buli hoi, nelar goi bar tuli bilot. Ó bái, fana masor duar maze, ire bilai, kamarar bútore neka sera zamai, bilor maze, damgunar maze, neka sera morot fua goroi, maiya fua goroi, boile mottor, cóitan nei, hámaka zena goraibo ki no goribo? Ehón tokke, ehón to bole, Camila zaile mottor koronar dabai hora di, bukko 4 mac olla mari di. Hotá buijjó né? Yar agottún Allar kosom háiyor modde, añárar nizor farat, añárar dhakor maiyafua uggúa Malaysia ziyarot zaiba de bacca óibo. Daral ókkol hozonor, Fuade har hoibar nai, bolod goru, gai goru fure ture de, bolod goru só ho ne, har só ho. Hotá betalon niki? Nohóre goru Allah. Ken hó? Gai goru só, fua ibare zinde ibar hono, ene Halimullah, Kolimullar fua hoi faribo ne? Ki hoa foribo? Ho na, ho de Rohimanir fua. Mane, beçain beci deri ói gile mottor, maiyafuain inor fuaindore bafor nam no raha, ki no raha? Maar nam no raha. Onora kiyal tiyal goró né. Ete binne zobat kor, ette dua hor, dud gori gum zor, binne ore saaf dua de, saaf piyala hor. In duniyar kessú mamala sóiyi na. Allah buziballa toufik dan goruk. Toi añárar decót soledde biyaramor hotá hoite, obe ek nogori ba zena beci am ói giyé goi. Ó morot tuáñi, maiyafuaye tore miça miça hotá ókkol hoibo, tore mozar mozar hotá ókkol hoibo. Tottú ki loibálla, tiañ loibálla, foicá loibálla, tore ki goríbálla, gunát mubtala goríbálla. Allar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame forman, "Nisa'u hibalatu shaitan." Maiyafuain din asé, cóitanor bóle zal. Cóitanottú noni gore zalor maze felaito mone óile ki loi fela? Maiyafuain loi fela de. Etolla Pegambore formadde, "An-nisa'u hibalatu shaitan." Maiyafuain din asé bóle cóitanor zal. Bái o muhtaram buzurg dosto, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Ad-dunya hulwatun khadiratun wa annallaha mustakhlifukum fiha, fayanzuru kaifa ta'maluna, fattaqud dunya, fattaqun nisa." Ó mor ummot, duniya ziyán asé yián beci miça, cúndor lage ekkán ciz. Ar hoódde nobi ummotore cétaboni dedde, ummotore huciyar dedde, "Ad-dunya hulwatun khadiratun wa annallaha mustakhlifukum fiha, fayanzuru kaifa ta'maluna, fattaqud dunya, fattaqun nisa." Ó mor ummot ókkol, duniya hoódde beci miça, ere bútore tuáñra duniyare dhoraiba, duniyar bútore maiya zati zin asé, ekka dhoraiba. Kiyá? "Wa inna awwala fitnata Bani Israil kanat fin nisa." Bani Israil bóle toba óiye de hár zoriya, maiyafuaindor zoriya. Bani Israil toba óiye de hár zoriya. Duniyar maze ze górot, ze somajot, ze barat, maiyafuaindore no solibo, azadi goríballa, azadir sáte soliballa. Eri di felibo Allah Rabbul Alamine ankorib thaimor maze gór iyanore toba goribo, gór iyanore fana goribo, fara iyanore fana goribo, dec iyanore fana goribo. Arkan Supporter YouTube channel or viewers ókkol, maiyafuaindor beci hotá manile, Arkan Supporter YouTube channel or maiyafuaindore góror maze azadi beci di felaile, tarle ba tarle matiballa gori rasta kúli de de gori gór iyan toba ói zaibo ya. Hozrote Musa alaihis salatu wassalamore Allah to Musa lorai goitto zar. Hotá gom gori buziyum no? Hozrote Musa alaihis salatu wassalam lorai goitto zaiballa neeli giyói. Bani Israilor maze uggwá bodda buzurg accíl, Balaam ibne Baor buli hoilam. Buzurgor nam ki nam accíl de? Balaam ibne Baor hoi uggwá bodda buzurg accíl. Hozrote Musa alaihis salatu wassalam nizor koum loi aró zettót maze lorai goitto zar, ze koum loi lorai goitto zar, e koum ine dhorai bade Hozrote Musa alaihis salatu wassalamore horaiballa, Musa horaiballa Bani Israilor buzurg Balaam ibne Baoror dháke zai. Ibar koum ókkole hoódde, "Ó Allar woli buzurg, tuñí ziyán dua goró, yían dua kobul ó. Tuñí añárálla ekka dua goró na, Musa hoçé fán, añára ekka ziti fán." Balaam ibne Baor ibá isme azom loi aró dua goillé, Allaye duaré ki no goittó? Rod no goittó, firai no dito. Balaam ibne Baor hoódde, "Ó báiyain, tuáñra more nobir hókkor maze boddua goittó hoódde. Nobi hoódde ibáre Allah Rabbul Alamine sáñt de. Nobir hókkor maze boddua gorí no fare. Mui boddua gorí no farim, tuáñra zogói, tuáñra zogói." Lorai di félai itará giyé goi. Balaam ibne Baorore hotá buzái zaiye ham no. Ettór mazé hoçé giyé hoói fare, Balaamor bibir dháke giyé, dháke zai baade Balaamor bibire hoódde, "Ó Balaamor bibi, tuáñr foicá more añára tiañ foicá beci dibálla sailam, zon dolot dibálla sailam. Tuáñr foicá me añárar hotá no fúner, Musar hakkot mazé boddua goríballa. Tuáñr foicá me no maner, tuñí ekka buzái só goi na. Tuñí zodi hoói ar mane faijjó de óile, tuáñre añára edún odún cúna dim, tiañ dim." Ela de aró buijjá de zigói maiyafuar zettór mazé dóijje, Balaam ini babaror bibiye Balaamore hoódde, "Balaam, itaralla tui dua goille gor, Musalla boddua goille gor. Zodi no gorós de óile añí tor loi ar zibon no goijjum, tor neká mazé no táikkum." En zettót hoiyé, ela Balaame bibire kúb buzáiballa sai, bibiye hoódde lamba cura hotá nái. Noóile more laile boddua gor, more no laile ki no goris. Bibi bóle beci cúndor accíl. Balaam ini babaror bibi cúndor. Ela bibir muúntu mojbur ói giyói. Mojbur ói baade nizor bibir hotá dóri aró nizor koumore loi baade muúmikká za cúru, gadár uore suwar ói. Ettór mazé gadá loi zati zati, uore hasar mazé giyé, gadá bóle muúmikká no zar. Balaam ini babare gadáre baijjar, ettór mazé gadáye mate. Hone mate tobe? Gadá, gadá. Allah saile kiyé mati fare? Gadáye mati fare. Gadár hoódde, "Ó gadá, tui muúmikká kiyólla no zor?" Ettór mazé gadáye hoódde, "Ó Balaam, tui more muúmikká zaito hoór, Allah Rabbul Alaminor foristaye more bissa zaito hoór." Ettór Balaame gadáttu lami nizor koumore loi bibilla hári no fari, Hozorote Musa Kalimullah alaihis salatu wassalamulla dua goríballa murar mazé uiththé de re, dua gorá cúru goijjé. Allar hañsé dua goré, "Allah, tui Musare hoçá, inore zita." En hoibar fúañti fúañti, "Ó Allah, tui Musare zita, itarare hoçá," zubanottún yián neeli zagói. En goitte goitte ekbar, duibar, tinbar mazé Hozorote Musa alaihis salatu wassalamor hakkot mazé boddua gorí no fare. Ettór mazé tinbar baade aró dua goitto sar. Allah Rabbul Alamine Balaamor uore zilla neelai di félaiye. Allah Kuranor mazé formatte Balaamor sombonde, añár uggwá bonda, ibare zodi saitam bóli añí aró uñsor tatkal loi zai faittam. Duniyar lalsir mazé fori ar ibá kuñir dóri giyé goi. Kuñir goromottú duñri aile yó zil neelai di dome. Goromottú no aile yó zil neelai di dome. Ende kuñir zukki domat táke né ze? Óde Balaamor mesal ó kiyór dóri giyé goi, kuñir dóri giyé goi, domat táke. Ettór mazé Balaame hoódde, "Ó mor koum ól, mui de dóngco ói giyóm goi, borbad giyóm goi, beçir hotá dóri aró. Mui tuáñrare ekkán hotá cíkai diyum, ar ekkán ham goittó hom. Tuáñra zodi ham yián goródde óile, ettór mazé tuáñra kamiyab óiba." Hoódde, "Ki ham?" Ham honnán hoiba né? Tuáñra cúndor cúndor maiyafuain ókkolore fatol fatol hoor finai diba de. Gaa dahá zade, báttun bútore gaa dahá zade, cúndor cúndor maiyafuaindor bódi dahá zade, tait fit hoor ókkole finai diba de. Tuáñrar loi aró Musa alaihis salatu wassalamor koumor jamator mazé militeri ókkolor thaim mazé golai di feliba, ede zodi golai di feli, honó uggwá maiyafuare Musar honó uggwá foujiye zena goijjé de óile, ettór mazé tuáñra dekíba Hozorote Musa moribo. Hotá buzí faron né? E Balaame zettór mazé cíñai diyé, ítara zai aró cúndor cúndor kelar túrot dóri, kelar thaimot dóri maiyafuain ókkol loi aró Boni Israilor lal koum eriya asé, lal samara asé de, te tará añárálla ducmoni no goré na. Ói ze ducmoni kiyólla goittó, mace mace lacón der, tara baya rasta der, faik der, ó male, hotá buzón né de. Dustó hoile 10 bar dur, ducmon hoile ekbar dur, kengoriya loitam añí tuáñr hóbor. Ducmone lagot maile ekbar maribo, dustoye háñci háñci céce gadaibo. Mane ze? Hotá beci miça, añára aiccí de mela fuaindóre ki goríballa? Allar rahmot Bangladecor kemot mela fuain neelai óiye. Tongore kiyal kiyal goijjó na, kintu sai kiyal goijjó na. Tuáñr Rohingya mela fuain ehón ki dance school kúlile bana ei Bangladecor kemot? Ín gorédde hon tará? Alok basé bainna. Kiristan koum ókkolottún, Yohúd Nasara ókkolottún alok basé bainna hon torika loi musolmanoré beizzoti gorí faijjum, beforda gorí faijjum, góttu neerai faijjum, hotá buzón né? Ín bekkún redi ói goijjé. E lal samara ola koum, ínor kélaf basi, ínor nozoriya beci dure. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore rattó zettót faraito mone óiye, cúndor cúndor maiyafuain ókkol gorai diye. Gorai di baade maiyafuain ókkol sai saman ókkol bese, en temon baade Hozorote Musar biba fulicor militari zimmadar asíl. Íbaye maiyafua golai aró nizor kempot golai aró nizor kemot golai. Maiyafua loi zettót maze zena gorer, Allah Rabbul Alamine uggwá maiyafua loi Musar koumor komandare zena goijjé de, ek dinor maze bóle 70,000 Boni Israil cóhid ói giyói. Hoó zar de? Ó, Malaysia diyo de tiañr hánda háiballa. Ilim mas uiththé de, kiyór mara somone faní no bare de. Beçire hoó de, morot tiañ no táile no tók, mela fuire dim hoi dibi lagi de, buijjó né? Fattar gór faní no faile ki gór faní? No mate ó. Fattar gór faní no faile, fazza gór óile bañdí de re. Morot tua bidec dina faile mela fuire di diba, ilim mas háiballa fore. Somonottún fona thaiyón loi, gesa thaiyón loi, noya alu gula loi, bar mata de ilim mas háiballa, zer fua hoçé diye de. Boni Israil tobo onora in kissa hoir buli taajjub Allah. Boni Israil tobo óiye de ek dinor maze uggwá maiyafuare komandar ekzone zena goijjé. 70,000 Boni Israil ki ói giyé goi? Cóhid ói giyé goi. Hozorote Musa Kalimullah alaihis salatu wassalam Allare foriyad gore, Robbul Alamin, tui de more zitaibo hoi gottú neelaiyos, agiya ek dinor maze, agiyar din tui more zitabi hoi aró, tui more wada diyos, bil gorer goi, ó Allah, mor fóuj 70,000 ki ói giyé goi? Cóhid ói giyé goi. Allah Robbul Alamin hoó de, Musa Kalimullah, tor fóujor bútore komandar uggwá maiyafua uggwá loi aró zena gorer de, kempor bútore za goi. Ze zagar maze zena goribo, e zagar maze, ze góror maze zena goribo, ze farar maze zena goribo, e farar maze mor rahamotor ferista no aibo, mor rahamotor ferista no aile, ó Musa, tore mane modot goribo. Ena añára zer fuaindore zena goribar saman kini dibi lagi, kini de. Zena goriballa feri gori dibi lagi, banaile matiballa yar dibi lagi. Ó bondú ni, tobar daga age kamara boi táibo né, to boi ore kura basar tui ekka kamara das na, ore dibi lagi de. Ore kisa no niki, to nendile en, gorome sara kamara no bang gori de. Ki hoiye de maiye, ó bondú ni, mal sore gane hoiye de gorot. Hotá buijjó né de? Tobar daga kamarat gaga boi táibo, noiya zamai diye de wa. Onno giye de, noiya zamai, oron tara te giye. Futuni re hoó de, futuni kamarat da. E ore tokke tor zamaile tore dui rangoi. Hondilla gori rana tor zamaile dui rangoi. Ela ma alo zini aro. Ki gorer? No buzón niki de hotá? Ora ham gorer, ulla tuare, futuni kamarat, babo hoó de tuáñra zamai age muke gosto zom. Baf hoçé giyói, gostót giyói. Baáre zai aró ki gorér, gom mare, zamai aiccé, agiya hoó de gorom maze kure, tuwol ówa foijjé, hóruf masana foijjé, óre baáre gom mare, fore, maloi, dóñr zile, beçi loi, ulla tuare kura base, kamarar bútore honnúa ara, hona, no mate ba. Sodor bosta fara no faile yó, undur abare siya undur faile fari ar hore bede nani. Ba buzó ba hotá. Hotá biyaram dóri dile, kessú kessú hoibó de molo mosútore kella ane maincé wazot. Hoó de beci berejja hotá, na berejja hotá hoiddé no. Ze furar heda baire de, ze gar heda baire de. Soler ki no soler? Tuáñr cilla háraiyé, tuáñr mutuwalli goráiye, tuáñr imamoti goráiye, tuáñr muhaddisi goráiye, tuáñr waz goráiye, tuáñre Allar azabottú no basaibo, agottú, "Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijara." Allah hoó de tuáñr górore tui baso goi, tuáñr bibire tui baso goi. Kiyóttun? Waquduhan nasu wal hijara. Ó jahannamottún, ze jahannamor Allah Rabbul Alamine ki dibo de, zal dibo de, manúic ókkol loi, fattór ókkol loi. Futunire kamarat gora diyo de, tor futunire rakíbo né tor zamai, hoó na? Hoó de bana, mada de hañri bana, horot. Noóile ki mamela? Holla kiyá no buzón, holla loibo. Óre, ó, hañli bone, hora, hañli bone mati fare na? Niki cúdar diyar mazé fare, ózun añára fare, bekkún fare. Hañli bone mati no fare, diyore bose mati no fare. Sasato bái, futo bái, halato bái, moto bái, talto bái. Ín loi córiyote mati no fare, maitto dóile zena, pegambore formar, "العينان تزنيان، زناهما النظر", suke zena gore, sukor zena óile sa, "اليدان تزنيان، زناهما البطش", bonai zodi hañlire dóijje dóile, yián ekkán zena. Ó báiyain, ze honó górot, ze honó farat zena soler dóile fara yián ki ói zaibogói? Toba ói zaibogói. Ekkán farar mazé ekzone zena goijjé, fura farar mazé rahámotor ferista no golibo, rahámotor ferista no golile Allar azab aibo ki no aibo? Hozrote Musa alaihissalatu wassalame Allar zate pakor hotá fúniyóre tambur bútore gori aró sar goijjé, tambur bútore sar de zena gorer. Allah Rabbul Alamine hoódde, "Allah, dóri felaiyum zena goredde." Allah hoódde, "Musa, tui tor komandarore kotol gori fela, kotol gori fela." Kotol gori baade Allaye hoódde, "Ó Musa, añí tore zitaiyum buli wada diyum." Kotol baade Allah Rabbul Alamine Bilore hoódde, "Ó Bil, tiyai tak." Are tiyai gori dile. Allaye san soladde hone? Allaye fir soladde hone? Allaye Hozrote Musa Kalimullare Allaye zitai bóliye, zenare bon goijjé tolla Allaye zitar. Ó Musa, añí tolla Bilore tiyai gori di, tui lorai gori aró muminore hoñra fela. Ó bái, Allah Rabbul Alamine duniyar mazé hoyek mottob Bilore tiyai gori di. Tó buzóne, inan nekkar bonda ókkololla, Bil goitte honokkán ham zodi baki táke de, Bil zodi gore de, Allah Rabbul Alamine Bilore hoyek bar tiyai gori de. Hoto hoto hoi fariba na? Ekbar Hozrote Musa Kalimullah Bilore tiyai gori de. Arekbar Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalamolla ek zagattún cúndor cúndor gura ókkol aibo cegái. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalame gura ókkol saát de diya. Baade ókkol asóror nomaz foitto ki Allah Bil goler goi. Hozrote Sulaiman saát de Bil goler goi, asóror nomaz foitto zar goi. Etún mazé toluwar ekkán loi aró gurar kulottú mari mari gura bekkún fura felara. Etún mazé Allah Rabbul Alamine foristara, do forista, Bil gola de foristara, do forista. Mor nobi Sulaimane añára asóror nomaz fori no fare de, gurar muhabbotor mazé Bil goler goi de tolla. Gura inore kotol gori felaiye, mor rastar mazé kurban gori felaiye, tui Bilore tiyai gori. No buzóne ki no hotá? Bilore ki gori diya? Tiyai gori diya. Bái o muhtaram buzurg dosto, hobar óiye duibar, hobar óiye de duibar, ar ekbar Hozrote jonabe Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahi aito de ottór mazé Allar nobi wahi aile nobittún cíkkailla Januari cítor thaimor mazé nobir gattún kine aito, gán aito. Nobir hañsé wahi aito de ottór mazé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur bangor mazé pegambore matá diyar nori táikke wahi aá cúru óiye. Wahi aite aite thangi goi Hozrot Ali sábottu Allar pegambore wahi aiccé baade fusár lodde, "Ó Ali, tui asóror nomaz foijjós né?" "Ya Rasulullah, one mor rangor mazé matá diyo de tolla, mottú onor matá lamaiyóre nomaz foitto ati gom no lage de." Gom no lage de? Onore mottú oti corom lage de, ya Rasulullah, mui asóror nomaz fori no farom. Bilor hañra dukí zar goi. Etún mazé Allah Rabbul Alaminore hoódde, "Allah, mor ummoti, mor bái Aliye, tor Kuranor hátere, wahir hátere, asóror nomaz fori no fare, tui ekka Bilore tiyai gori." Allah Rabbul Alamine Bilore tiyai gori de Hozrote Ali karramallahu wajhahu asóror nomaz fori felaiye. Ó musolmanor jamaat, Allah e duniyar mazé Bilore hoyek motto tiyai gori de, tin motto lot faiyo né? Monot táibo né? Nalar bas hontú nela foribo? Ora diyo. Rati zamaittú mutai bajje ki gori diya foribo? Hotá in morottú ki gori diya foribo? In zede zede no faiba. Hotá faiba de. Ar cóne táke, nalar bútore. Háttú baijje diya foijje, rati zamaittú. Endilla córiyotor hotá ókkol, háttú baijje diya foribo. Morottú. Mole maniba né? No maniba? No maniba né? Mole no maniba? Etolla zenattún beci basiba. Ó morot fuaindor jamaat ól, ó mor maa boinaindor jamaat ól, zenattún basibálla cesta goriba. Hotá buzón né de? Ózor, añárar mela fuainde Malaysia zadde zena gorédde niki? Iín boraduri gorédde, boraduri goitto kiyólla, tui tor zerbare zena goribálla súlot gorí di belaiyos, boraduri goitto buli guná no óito. Kintu tor zerbare tui rasta nela diyos. Boraduri goille ki Beci beci cúkuriya. Arkan Supporter YouTube channel or viewers ókkol zará asó, e foijjonto Arkan Supporter YouTube channel or supporter hísabe like, share, comment and subscribe gorí fúañti asó de Allah. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanat, ó murubbi ókkol, zuron niki ó bazi ókkol, óna, kobor or maze beci lamba zomana gúm za foribo. E nati ainde gúm de, tuáñra nati ainde gúm no táibo. Hotá buzó né? جاگنا ہے جاگلے افلاک کی سایہ تلے، حشر تک سونا پڑے گا اس خاک کی سایہ تلے۔ Hácor foijjonto e meçir tole gúm za foribo, foribo ki no foribo? Ekkena biraite 2 gonta somot Allah seton tái no faittam, fariyum né incállah? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, eçé ottu bekkún, ebbe ulama só sangottú bekkún gura óiya, mane, fata foicca hoó de né? Kabar age kabar no duwa, to foicca mittú orga di diya. Ekka loro soron na bazi ókkol, loro jono. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fojoror namaz foitto giyé de, mehrabot saádde holla hara manúic uggwá. Foila berar saádde manúic uggwá, neçar dekér eçé kella manúic uggwá. Hozorot Umar hoilé sino né? Hoó na huzur, añára Messi re sini de, Argentinar. Umar re sini né? Ó bazi, ó. المرء مع من أحب، من كثر سواد قوم فهو منهم. Allar nobi hoódde, ze honókiye honókiyar daire baráiye, Allah taré kiyamotor maçor maze tar fúañti hácor goribo. Dólla de, Allah añárar decor foicca ólore hono Messir fúañti hácor gorane, Ronaldur fúañti hono hácor gorane beci dor lager. Allah hefazot gorouk. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, Umar bin Hattab, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cúddor hór, Hozorot Hafsar baf, musolmanor dui lomboror hólifa Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, fojoror namaz foitto giyé de, eçé saádde mehrabor maze manúic uggwá neçat. Tongori diyan de buli unno. Hozorot Umar dhaka dito sar, no mate, Umar eçé ke mamala endilla hoi, sahaba ól dhakaiye Hozorot Umar. Ó bazi ól, e zomanat solar bol, intin no accíl, mosjidor maze serak no accíl, andárot zai, sob sida gori namaz fori zai to. Noóile ó bái, serak táito, lait táito, Hozorot Umorore fojoror namazor maze gulam uggwáye neza mari mari félaiye de, mosjidor maze gulam uggwá goródde, mojusi gulam, sil loi ar tir loi ar ót faito ki no faito de? Faito né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, sahaba ól dhaka baade, saádde manúic uggwá, manúic ibáttun holla nai. Bana gagan loi teng loi foijjonto asé de, holla uwá nai. Hozorot Umore dhikka eri baade, mosjidor baáre nelai di baade, sahabaye keram loi aró fojoror namaz fori dilaiya. Fojoror namaz fori baade, Hozorot Umore sahabaye keram olottún musallar Kuran ki mamala, buzi kella no farir, endilla ken mamala. En tazkara goródde ottór maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye Hozorot Umar, Amirul Muminin, mamala yiánor elóm añárar nobi añáre hoi giyé goi. Óde more ekka hoó na. Ettór maze Hozorot Umar, Hozorot Ali sáb, Amirul Muminin, añí onore hotá yián iftar hoi no faijjum. Aijja de mehrabor maze tuñí holla tara manúic ókkol faiyó. 9 mac 9 din baade mehrab yiánor maze uggwá gura ratiya ói aró nizor maye e mehrabor maze fela zaibo de, endilla bóut gura faiba. Hodin baade? 9 mac 9 din baade. Ódode meera dudor mazé gura dudor zat uggwá lok faiba. Añí onora namaz honodin dekte furaibo, dudor zat faile mottor onora hóbor diyum. Zar zar górotte giyé goi, honibottún mamala yián kiyal no gorí fora giyé goi. Ar ekdin Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu foijoror namaz foitto giyé de, ere saáte meerabor mazé gura fua uggwá haner. Hozorot Umarottún monot uiththé ki mamala? Ali sábe zendilla hoiyé, endilla mamala gura fua uggwá meerabor mazé haner. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoiyé, fua uggwá loi aró ek dikká arai namaz dua fori dilaiyé. Hozorot Ali sábore hoódde, Ali sáb, fua ibá keénde mamala yián keénde, one ekká añáre hóbor do na. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoódde, Amirul Muminin, mui onore ittar hóbor no dim, one biccác no goríba. Onore mui ettuare mamalar gujja dóri dim, Modinar uggwá maiyafua dahái, e fua uwá fal goi, idor din zeéttu óibo, héette tui fua ibá kulot loi, házai mazai, hoós suar finai, idor mazé aníbi, uggwá maiyafuaye ador goittó óibo, maiyafua ibá dóri aró añí Alir dorbaror mazé, añí Aliye dahér buli hoibo. Hotá buzót aiyér né onorattún? Hozorot Umar saábe, Ali sábe zeén gorér eén fúni roiyé, kiyá? Allar pegambor hoó giyé goi, "Ana madinatul ilmi wa babuha Ali." Añí elomor cóor, elomor cóor doroza óilde Ali sáb. Hozorot Umare kessú no hoór. Eén goittí goittí idor thaim aái foóñiccé goi. Ebare e fua uwá loi idor maholor mazé foóñiccé goi, maiyafuaindólla alok gorí dahá foijjé accíla. Idor maholot zai baade fua ibá loi aró boiccé de re. Maiyafua uggwá burha gat giyé baade fua ibá loi sinar mazé bazar ador gorér. Ó fua zaré gosái diyé. Zai bakkur gorí sibi dóri hoódde, maiyafua, tuáñra Hozorot Ali sáb loi Hozorot Umar loi toré loi zaito hoiyé, tottú añárar fúañti za foribó. Etún mazé Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu Hozorot Umaror nam fúni aró maiyafuaye hoódde, "Ó dadi, tui more duniyar maincór muúntu beezzoti kiyólla goittí? Mui tore cúna edún din tiya foicá, edún din tui mor nam man no hoós." Hotá buzón né né? Aijja zodi idor mazé tui zodi fua ibá kurbani idor mazé mui ekká ador gorí farom bana ekká mor dhañttu ani za. Ittik fura giyé de Hozorot Ali daki aró hoódde, maiyafua, toré añí fua uggwá dilam de ador goittó aibó hoilde, maiyafua uggwá ador goittó accíl né? Etún mazé maiyafuaye misá hotá hoór, Ali, honíkka ador goittó no aiyé, honíkka dhak goittó no aiyé. Hozorot Ali sáb hoódde, misá hotá no hoós. Maiyafua uggwá aibá de, fua ibá sinat bazai ador goijjé. Tui etún mazé dóri ainto sór, maiyafuaye toré búz di aró tiya foicá diba de, aste gorí diba. Yá Ali, mui onor loi misá hotá hoi no fari, mone bekkúne zani faijjó buli hoi. Giyé goi kurbanir idor thaim aái foóñiccé goi. Ódode fua ibáre hañdai mañdai loi gúriye. Mosjidor ek dhakottú maiyafuain foribálla zaga diyé de. Zaga yián mazé loi zai baade mosjidor mazé. Ódode maiyafua uba aái, gote idor mazé accíl de maiyafua aái baade fua ibáre ador gorá cúru goijjé. Goríye bakkur gorí sibi dóri baade, aijja mui toré eri ditum na, tui more duniyar doulot bekkún dile mui toré eri ditum na. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dorbaror mazé, Hozorot Ali dorbaror mazé, hámaka mui toré házir gorim buli hoi. Maiyafuare loi baade Hozorot Ali sábor dorbaror mazé házir goijjé. Hozorot Ali sábe Hozorot Umarore dhaikké. Dhaki baade ek dikká zai baade maiyafuare hoódde, maiyafua, hók hotá niki, tui hobi niki no hoi? Niki hók hotá tui hobi, niki hók hotá mui hoói? Etún mazé maiyafuaye hoódde, Amirul Muminin, Hotá cúru gorom buli hoi. Amirul Muminin, mui uggwá Modinar mazé besara maiyafua. Mor baf jihadot giyé dé, mui uggwá sahabir zar fua. Mor baf jihador mazé giyé dé, tor buzó naki dé? Mor baf jihador mazé cóhid ói giyé, mor ma intekal ói giyé. Mottún bái nai, boin nai, hono egana guccí nai. Oi Modinar mazé mor fuañijja bela boin de aró fuañti tákon de thaimot mor kual fari giyé goi, mor kualor mazé duka giyé goi. Arek din añára seni ókkole, maiyafuain ókkole kala dina mazé maiyafua uggwá ibáre hoddé, tolla mottú bini bettuar. Tottú babore maiyó nai, tui besara buli hoi. Adi alata tor bafore mui, tor bafore mui tor góror mazé tákim buli hoi. Mor hotá yián hoiyé mottor mui burir hotá fúni aró, burir uore biccác gorí aró, mottú góror mazé táiballa kiyé nai, ibá mor fuañti táibo buli hoi. Góror mazé logiyum goi, góror mazé táite táite dui din bade more hoódde, "Ó ziya, tui hone mikká dóre tui gaga ói goi. Mottú aró uggwá zerfua asé, mor cúndor zerfua. Ibá zodi mui tor górot aní diyum óile, tuáñra dini boine fuañti tái faribá." Hotá buzó né, táikle añárattú. Amirul Muminin more en hoi, gori, hoiyé mottor mor dilor mazé aró kúci aái giyé goi. Maiyó uggwá faiyum, ki uggwá faiyum. Oi uggwá faiyum buli amar iya goi. En hoi baade buri aintó giyé, Burhatul Hafide aró mor góror dorozar mazé ainné, górot goitto no sara. Etunor mazé mui ziyarot tani aró górot goraiyum. Mato mottú mon no mater, buri aste gori bair mikká nihili giyé goi. No buzó naki dé? Górot goraiyum, atikka uçí baade doroza gán fut diyé. Fut di baade burha kúli félaiye dé, bútore somot de maiyafua no, hátta gátta foicca fua uggwá. More foila cúrur mazé tuhura sibi dóijje, gal sibi dóijje. Eri baade molle aró monca mutabek zena gorí félaiye, bola duri. Zena gorí baade ittefakor mazé boicce dé re. Mui ekkán dármik ekkán dua faiyum. E dua loi aró tuáñra de re, holla siri giyé goi. Mui bordac gorí no fari mor guccáre. Amirul Muminin bordac gorí no fari aró. Toi tuáñra de re, holla siri giyé goi. Holla uwá garai felaiyum. Gai onore loi zai baade onor mehrabot, Allar nobir mosjidor mehrabor mazé tar gagan diyum goi. Ete more aró burai goijjé dé, e burai mazé mor beçar mazé nutfa koror fagi goi. Nomaz kodin baade bacca óiye mottor, bacca bála óiye aró. Mosjidor mazé dile uggwá gom maincé mor bou falibo buli hoi. Mor bou bare mui mosjidor mehrabot diyum goi. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu maiyafuar dastanore fúni, maiyafuar karguzari fúni, kuccaye bordac gorí no fare, sukor faní tar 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 gorí. Amirul Muminin, mui hono kucciye zena goijjé no, more furiye zena goribar rasta kúli diye de. No buzó naki hotá? Ahérottún mui ai onorar átor mazé, etodin luhai luhai rakkílum, ahérottún mui ai onorar átor mazé, tora hagí ummó. Amirul Muminin more ki saza diya foré saza di felo. Saza tui beutare di felaiyos. Tore zena bil zobor goijjé re tor fore ki nai? Saza nai. Illa saza asé, ó illa ze buriye tore zena fore ki gorí diye. No buzó naki hotá? Ó maiyafuaindor baf ól, ma ól, Hozorot Umar táito Malaysia dóitte, 1000 tiyar mazé hálla gorí dilla, Allar kosóm, tuáñra kosóm goittó fare. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye maiyafuare dhakái aní baade, burire dhakái aní baade, Modinar baár fura ekkán kotol goré de ekkán zaga asé, yián loi kotol gorí félaiye. Etolla hoór de, ó musolmanor jamaat, duniya yián tok gorí fura zaibo, duniya yián hone kiyó loi no faribo, faribo na de? Ekkán ottún háli áte zoó foribo, lenda funa aiccí, lenda funa zoó foribo, lenda aiccí, lenda zai, ummotor sima nai. Hajarata buzi logoi misa duniyai. Ekbar aiccí ekbar zaiyum, motor sima nai. Hajarata buzi logoi misa duniyai. Óiya doror bibi, gorot anila, bazaror sahattun kini habaila. Tui morile ben goribo, tuáñr hóbor nai. Hajarata buzi logoi misa duniyai. Lenda aiccí lenda zaiyum, motor sima nai. Hajarata buzi logoi misa duniyai. Ó Azrail ferista aibo, ó ferista dhak maribo, taralor moton. Ekku dhake hoi lagila tuáñr kessú nai. Hajarata buzi logoi misa duniyai. Ó sódar diyar juwan bái bondú ól, murubbi hazarat ól, murubbi ól, jamaat ól. Duniya, duniya hoi aró mori no zaiyum goi. Duniya yanottún bekkúnottún háli áte zobo zin, Nomruddattún, Karunnattún, Hamannattún, Ferounnattún, Abu Jahalottún bekkúnottún háli áte zobo zin. Añára yó duniya hámaka solibálla duniya laibo, kintu duniyalla buli nizor imanor doka ere besi no dilaiyum. Añára duniyalla ehón nizor iman, nizor gairot, 16-17 bosór fali aró dhoóñr goijjí de nizor ador jador fua. Ibar loge baade fotór maze moksam more, muru more, kecca more, ciyan more, borgore, Thailendor zalem ókkolore gosai didde. Musolmanor jamator háttú aró begairot kiyé táibo, honikka táibo no de hona. Ó bái muhtaram buzurg dosto, duniyar maze bilding górot táile meçit zo foribo, basar maze táile meçit zo foribo, zo foribo ki no foribo? Unci unci محلوں میں سونے والوں مٹی میں سو رہا ہے، شاہ بغداد دونوں ایک جا میں سو رہا ہے۔ دنیا کی اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے جو تو۔ دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑوں آئے، باقی نہ رہا کوئی، مٹی میں سب سمائے۔ دنیا کی اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے جو تو۔ آنکھوں سے تو نے اپنی کتنی جنازہ دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنی کتنی مردہ دفن کی۔ دنیا کی اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے جو تو۔ دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑوں آئے، باقی نہ رہا کوئی، مٹی میں سب سمائے۔ دنیا کے اے مسافر، اونچی اونچی محلوں میں سونے والوں، مٹی میں سو رہا ہے۔ شاہ بغداد دونوں ایک جا میں سو رہا ہے۔ دنیا کے اے مسافر۔ Duniyar asólota, fottí ekzone hodún manúic, morodde beker hodún manúic dofon gorí asé. Tuáñtte hono kessú logiyé de asé né? Hona. Nizor nek amol baade, bála amol baade kessú no dego. Zeéñtte koborot zaiyum boi, koborot zagar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine hisab kitab cúru goribo. Etolla bái o muhtaram buzurg dost, añárar decor maze am ói giyói de. Zenor biyaram fottí gór gór, zena ói giyói de fottí gór gór. Zenor biyaram soler de. Añára zodi morot óile, alhamdulillah, Boni Israil ekdin ekta ói giyói de. Ó Arkanor musolmanor jamaat ól, ó bái, ekku dinor maze 2017, ekku dinor maze tule Arkanor Mongdu foijjonto buzí giyói de. 2012 mazé, obade kore 12 mazé, aittar tobe giyé, kiyom gure de kunar one, añárar gór gór zana onor zoriya, añárar zaga zaga zana onor zoriya, huzur añára zana goijjé dehón niki na? Tuáñr bibiye nizor sáñte bale mate dóri, bibiye mate dóri, tuáñr bale mate dóri, háñte bale mate dóri, inda kundana. Zagar maze zano óibo Allah Rabbul Alamine deháinore sekenor bútore tuáñre toba gorí dilo. Tuáñre ki óibo na zano na? Allaye diya niyamot foijjonto añárattú loi zargói, Allaye añárar kissú nozza bara, kissú nozza bostu, kissú nozza dosa, gori toba gori dilayo. Ayo muhtaram buzurgo dosto, añára bode zinattún toba no gorim de. Zinattún bode fottek zone basibolla cesta no gorim de. Añár górot toba zaibo, onor górot toba zaibo, añár górot toba zaibo, onor górot toba zaibo, ayo muhtaram buzurgo dosto. Etolla nizor bibi aindor meçá hotá fúni aró Allah Rosul hárai no fúnila. Buzón na baba, en hotá. Hás gorí cúrur somot zena diyan asé, maiyafuaindor fárottún beci. Aró beca beci cúkuriya. E foijjonto Arkan Supporter YouTube channel supporter hísabe like, share, comment and subscribe gorí fúañti asó de. Mayo nai, babo nai, górot aiccé de, tuáñr mazi. Saát de bibi hane de kera. Hone hane de? Bibi hane re. Tui fusar lodde ore. Tui en gore hanor kela de tui de mora hose na. Tui hane re motto badda noi, mor hilla bari de to sa. Ira hotte aijja gosol hanar maze gosol goromot de re. Gosol hanar dhake diba ekba, hazu gas asé, ya to naijjol gas asé. Naijjol gasor maze faik boicce de, faike more diyo soddikke de, e gunar dore hano modde. Ki zori hano dole bhai? Gosol hana, gosol gore dua, ken gom mala fua dikko na. Andra mala ta sunle mala fua. Nai. Asé. Gosol hana, gosol gore de re. Faike dikke de hane de. Beçaye hoódde ki gorá foredde? Gas íba haçi felo. Añí gosol hánat gosol goillé, héto manat hono gór bútore ki no accíl. Leftir gosol hán no accíl, gas íba haçi felo. Beçar hotá loi, beçir hotá loi beçaye gas haçi félaiye óbaile. Beçar dilor mazé beçi íbar ekka ekka biccác óibo né beci óibo? Amate wa, Allar rahmot, Allaye more enke mal milai diya. Zeén cúndor en saga, en dok, aró ba foroda, ó malle hoilla siri hábaim ba Allah. Hono hoódde bái, amate wa, beçaye hoódde. Roiye, roiye, thaim. Bútore arek din beça ofisot giyé de, ede maiyafua góror mazé gaga. Beçattú beçaimma górot aá foijjé, maiyafua kamaramma rongila rongar. No buzó né ki re? Soler disko zomana, manúc óiye hoirana, iye zai no gorer mana. Bái o muhtaram buzurgo dosto, arek din beça górot aiccé de, ede kamarat mazé beçi arek zon loi aró mostir mazé rongila marer. Rongila hoile buijjó né de? Rongi rongar, kamarare rong gori beraiye. Etor mazé beça deki aró kessú no hoiba de. Beçaye deki aró hono hotá no hoi, beça aste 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 añçi añçi zargói. Gattí uwá faní loi, beça nizor farattú neli arek farat zargói. Beçattú zon bazar hono goti asé né? Odin faike dekér bóli, ói gas haça faiyós. Aijja tui alga morottú loi zena goror. Gattí uwá faní zargói de, ere arek farat zai arek decot foóñiccé goi. Yián tó uiththé ya, honnán tó moloi farattú uiththé de re, saá de moloi farar mimboror kóttun cúnar hírar anthí uwá suri ói giyé. Aró gottó bái ai. Mimboror manúic ókkol bekkún sek gorér. Yián tó obade moloi sábor dóri fóir uggwá zargói de, buijjó ólo thirti thirti zar. Ettunor mazé ibáye hoódde, góttu giyé goi de beçir séñda hái ibáye hoódde, obade eçé ki óiye de? Hóde eçé ekkán ham óiye. Hóde keén óiye dé? Hóde añárar fissá, mimbor sábor hóde irar beci kimote anti uggúa sur ói giyé goi. Hóde ói né ki? Hóde manúic sek goré dé. Uggúa uggúa thík diba ki? Hóde añára bara bor hoói diba hotá no hoiyó. No buzó né ki hotá? Ki hoóir hoiyé dé? Añára bara dul hoóir, bor hoóir, ibá hotá no hoiyó. Hóde ói né ki? Allar koto suri tiya. Tará hoódde. Foóirare. Homá, tui ki hoiyódde? Baccár, baccá sáb, onor foóirare sur hoór, baccár góror foóir ibá. Baccár fatiyar mule. No buzó né ki dé? Logiye, baccár manúic dóriya. Tottú noóile aijja hára há foribó, noóile ite sottiyan sobut gorí diya foribó. Óde baccá sáb, ite sottiyan cót mazé cót. Ó baccá, sek gorí so, sek gorí ebar fáñti fáñti saádde ite baccár hula uddú degare. Ó buzó né ki dé? Cót mazé cót híla anti. Baccá zil hoór ziba ki mamala? Óde baccá sáb, fúni mane, ami uggúa beci cúndor maiyafuwa biya goijjí rum. Arek din ofisottu aiccóm de, ede behanat de, e górot mazé, e gór fanjaito sar. Fusár loi mare gasór agar mazé faik boiccé de, faike more deikké etolla corom lage de, hanettu bole gas tó añçi felaiyum. Arek din 2-3 mac baade aisó modde, more kamarar mazé, mor bedor mazé, mor falongor mazé, alka morottu zana gore ra. Ó baccá sáb, maiyafuaindor feraf bade beci bodda de bodda, hás gori ó manúic, ó maiyafuain, ziba beci bála de aibo, ibar bútore hámaká burai de aibo. Etolla nobiye formadde, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Maiya zanar faf ziyán asé, maiyafuaindóttu beci ó, tuáñra maiyafuaindóre dhoraiyó. No buzó né ki dé? Añára somajor mazé ziyán ekkán bodda gonda biyaram soler, Allah Rabbul Alamine biyaram yiánore bekkúnore fak goríballa toufik dan gorouk. Añí 2 gónta waz gorí, 2 gónta fura giyé goi, céc gorí di. Wa ma alaina illal balag, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil, ekká dua gorí. Akkule bekkúne, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, cúdar diyar Allah, duniya farar bilor mazé Allah, cúdar diyar murubbi óti, ulama óti, juwan óti, gura óti, bura óti, bekkún loi. Ó Allah, añára bekkúnor kabair sagair maf gorí de Allah. Ó Moulaye Korim, ó Allah, añárar ma bafor guná ta maf gorí de Allah, añárar hór guná ta maf gorí de Allah, añárar ustad ókkolor guná ta maf gorí de Allah, zedún manúic hálir bekkúnor guná ta maf gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí Allah, waz fura diye de gorí añárar girós zilla Ayub Khan bái Allah, gari driver. Ar duniyattu giyé goi, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ Ó Moulaye Korim, Ayub Khan bái koborbaci boni giyé goi de, nizor bibi kunu banke kunu furot. Ó bazi, Allah, goru gusto loi, fura zogarai, monoca dahai. Bilam mazé 1000 foijjonto manúic dala gorí waz fora diyo. Ó Allah, tui